Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ацәаҳәа ҳаракы аҽгәара еиԥҟьарада фымцамч аднакыларазы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара дҵаны иқәиргылеит Аԥсны Ахада Беӡиа ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥсны Ахада иусԥҟала Аԥсны арбџьармычқәа рыштаб хада аиҳаб ҿыц даҭоуп. Аҭҵаарадырра аус аҿы зҽалызкааз гәыԥҩык аҵарауаа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Урыстәылатәи Афедерациаҿ иазгәарҭоит жәлар ракзаара амш. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла аҳәынҭқарратә ныҳәа Владимир Путин идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, шәара аԥхьа шәнаргыланы, милаҭ рацәала еилоу Урыстәылатәи Афедерациа иқәынхо шәыуаажәлар ирыдысныҳәалоит жәлар ракзаара амш. Ари амш аԥсадгьыл абзиабара символра азнауеит, милаҭла еиуеиԥшым ажәлар ракзаара иазҳәоуп. Иахьа Урыстәыла ашәарҭара аамҭеи аԥышәара уадаҩи ирҭагылоуп. Урыстәыла амилаҭ рацәа реидгылеи ракзаареи Урыстәылатәи армчқәа ргәы ашьҭыхра алдыршоит. Атәыла анапхгара урҭ рҿаԥхьа иқәдыргыло ахықәкы рынагӡараҟны иагьцхыраагӡахоит. Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хаданы иҟан, ус иагьыҟалоит Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара, арегионалтә шәарҭадареи ҳажәларқәа рыбжьара акультуратәи агуманитартәи еимадарақәа рырҭбаара азҵаарақәа ирышәҭо азҿлымҳаразы. Владимир Владимир-иԥа, абри аныҳәамш азы шәара, Урыстәылатәи Афедерациа иқәынхо ауааԥсыра, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аизҳазыӷьара, аҭынчра ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб жәлар ракзаара амш идиныҳәалеит Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин. Аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа ахҭысқәа инеизакны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа шаҳаҭра руеит ашәышықәсақәа раԥхьа еиԥш иара иахьагьы ажәлар ракзаара, аԥсадгьыл ахьчара шаҭаху. Урыстәыла ажәлар рныҳәа рыцеиҩшо даҽазныкгьы ишьақәсырӷәӷәоит ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара аԥхьа ишдыргыло Аԥсны аиҳабыра. Ҳара ԥхьаҟагьы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳаизыҟазаашьақәа ганрацәала рырҿиаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Беӡиа ақыҭа даҭааит. Аҭыԥан игәеиҭеит аҽгәаратәи афымца мҩангага цәаҳәа ҳаракы аҭагылазаашьа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озганеи аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Мшынеиқәа» афымцамч адиректор хада инапынҵақәа назыгӡо Зураб Багаԥшьи Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит аҭыԥан ицәырҵыз ауадаҩрақәа, имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ртәы. Аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы Аԥсны Ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа рҿаԥхьа дҵақәас иқәиргылаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афымцамч иадҳәалан мышқәак раԥхьа ицәырҵыз ауадаҩра аханатә хылаԥшра иҭоит уажәы. Беӡиа ақыҭа даҭаан апроблема аԥырҟәҟәааразы имҩаԥгаз аусурақәа гәеиҭеит. То, что последние дни население часто остаётся без электричества, вызывает закономерный вопрос. Поэтому я бы хотел, чтобы вы сейчас рассказали, что происходит, почему сложилась такая ситуация и какие меры предпринимаются для того, чтобы выправить то положение, которое создалось. Согласно вашего поручения, мы с коллегами с российской стороны проработали возможность обеспечения поставок электроэнергии из Российской Федерации для проведения капитального ремонта высоковольтной линии ВЛ Ачигвара. И, соответственно, изначально график был определён с 1 октября по 15 ноября, но по объективным, не зависящим от нас обстоятельствам, значит, было введено ограничение по времени поставок до 1 ноября. Но с условием того, что этот коридор нам чуть позже будет предоставлен. Соответственно, к этому вопросу мы вернёмся чуть позже. Поэтому, значит, за месяц проводимых работ из 32 километров было заменено провода на участке 24 километра, то есть осталось незаменённым ещё 8 километров провода. Это первый вопрос, первая основная причина. Вторая основная причина связана была с тем, что у нас фактически не оставалось времени для полноценного тестирования уже проведённой ремонтных инженерных работ на линии и то, как линия будет работать уже в эксплуатации. Соответственно, мы в экстренном режиме запускали уже отремонтированную линию. И поэтому возникали серьёзные проблемы с подачей электроэнергии, потому что необходимо было устранить проблемы, которые возникали в процессе её эксплуатации. Ацәаҳәа ҳаракы аҽгәаара аныԥхасҭаха ашьҭахь, Амшын Еиқәа афымцамч аҿы еиҿкааз атехникатә штаб арҭ амшқәа зегьы аусура иаҿуп. Для того, чтобы осуществить пусконаладочные работы, сколько нужно было времени? Ну, мы изначально тот график, который был первоначально, если бы Черноморэнерго делало бы всё своими силами, это бы заняло до 3 месяцев. Поэтому после переговоров с российской стороной были приглашены также бригады из России для того, чтобы уложиться в меньший срок. Соответственно, срок был определён 1,5 месяца, и мы, в принципе, в него укладывались, потому что и погодные условия помогали, они играют не последнюю роль. Вот, был обеспечен переток, мы работали, но, к сожалению, действительно, последние 2 недели мы не смогли доработать. Это как раз был период окончания работы, пусконаладочных работ. Весь комплекс работ провести не удалось. Получается, что была сделана лишь часть линии. Соответственно, после того, когда переток был прекращён, линия была запитана, и по мере роста нагрузок начали выявляться те проблемы, которые должны были быть ликвидированы в процессе пусконаладочных работ. В частности, поведение самого троса, который был, провода, который был сделан, выявило его некоторые нюансы в работе. Учитывая, что наши опоры 57-го года, возникали сложности порой с натяжением данного троса. Почему? Потому что опоры старые, они ржавые, порой отходили уголки, из которых они сварены, и некоторые из них не представлялось возможным даже приварить в силу того, что они ржавые просто. Вот, соответственно, тот провод, который выбирался, он выбирался с учётом того, что данные опоры старые, изношенные, поэтому данный провод легче того, который висел у нас, но при этом у него больше пропускная способность. То есть нам примерно на 30% больше. Даже сейчас, вот данный момент, когда все работы завершены, мы сейчас запитали на линии 264 мегаватта, подано питание, всё запитано, но в случае, даже если будет рост нагрузок, данный провод позволяет дополнительно загрузить. Однако из-за того, что часть линии осталась у нас старого провода, мы не можем превышать его размер. То есть то, что он может пропустить, только ту нагрузку мы и можем дать. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа русура анагӡараан ҭыԥқәак рҿы иззыԥшымыз ауадаҩрақәа рԥылеит. В процессе работы были выявлены некоторые участки, которые, скажем так, проходили по габаритам, однако в процессе работы, когда провод нагревался и провисал, в некоторых местах он давал землю. Срабатывала защита, из-за чего как бы линия отключалась. Все эти дни как бы бригады выезжали, зачищали, выявляли новые места. Порой допоздна работали. На самом деле ребятам нужно отдать должное. Они и в дождь, и ночью работали, делали. Сегодня в том числе объезжали уже повторно те места, которые были намечены. Вчера на восьми участках одновременно работали. В принципе, мы все работы к 5 часам вечера должны были завершить, однако мы фактически их завершили, готовы были подать напряжение где-то в 15-20 минут шестого. Но возникла ситуация, которая непредполагаемая. Это как бы работа, техника. И из-за этого нам пришлось задержать пуск электроэнергии на 2,5 часа. Как только мы его запитали, у нас, скажем так, на линии сработала защита в другом месте. Мы её переделывали. Скажем так, постарались сделать всё. Из-за того, что не срабатывало, был запущен веер. Сегодня вот на данном участке здесь проводили как бы обследование, смотрели на состояние провода, загружали его постепенно, смотрели, до какого уровня он опускается, вычищали территорию и здесь, и на соседних участках, для того, чтобы не допускать в дальнейшем при полной загрузке провода его пробития. Однако на данный момент можно сказать, что необходимо будет провести ряд дополнительных работ для того, чтобы, скажем так, привести в полное рабочее нормальное состояние данную линию Ачигвара, потому что вот эта разница, которая есть старого провода, который висит, и нового провода, она может сыграть, скажем так, различную роль. Поэтому необходимо вопрос добивать, желательно нам по возможности вывести её в ремонт, доделать все те работы, которые изначально были намечены, после этого линия будет работать в штатном режиме. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дҵаны илиҭеит Урыстәылантәи афымцамч аиуразы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Какие меры в ближайшее время, в ближайшие часы и дни предполагается предпринять для того, чтобы обеспечить устойчивую поставку электроэнергии для населения, для граждан. Значит, предварительно по вашему поручению проводятся переговоры уже в течение нескольких дней с российской стороной. В конце недели мы вылетаем в Москву для ускорения процесса принятия. В конце этой недели, это завтра или послезавтра? Ну, я думаю, в воскресенье полетим, чтобы в рабочий день уже быть на месте и, соответственно, приступить к работам. Хочу сказать, что дистанционно нам Министерство энергетики Российской Федерации оказывает содействие. Сегодня прислали специалистов, которые также едут и мониторят состояние линии с соответствующим оборудованием. Им дано конкретное поручение представить конкретные причины и, соответственно, рекомендовать, какие необходимо будет ещё решения принять. Также ещё хочу сказать, что, значит, на данный момент, значит, нами предварительно проработаны объёмы, о которых речь идёт. Это не только на проведение и завершение ремонтных работ по ВЛ «Ачагвара», но и на покрытие дефицита, который у нас образовывается до конца года, поэтому данное поручение мы будем, безусловно, реализовывать. Я вот эти дни, конечно, много читаю, Аслан Георгиевич, что происходит, ну, с информацией, которая поступает с различных источников, и чтобы не было кривотолков, хочу вас проинформировать и общественность об объективности, значит, ряда обстоятельств. Ну, первое, это то, что, значит, провод, который приобретался для высоковольтной линии ВЛ «Ачагвар», согласовывался с Министерством энергетики Российской Федерации. Его технические характеристики изучала «Черноморэнерго», и только по согласованию с абхазской стороной данный провод был приобретён. Более того, значит, этот провод был специально изготовлен, потому что тогда, когда мы могли его приобрести за определённые средства, по которым было получено согласование, он нам по своим техническим параметрам не подходил. Второй вопрос — это то, что касается якобы каких-то оплаченных 50 миллионов, которые непонятно куда были направлены. Хочу вас проинформировать, что на данный момент сформирована проектно-сметная документация по ремонту линии Ачагвара, направлена на государственную экспертизу пока в Республике Абхазия, будет направлена потом в Российскую Федерацию. Только после получения государственной экспертизы будет понятен окончательный объём финансов, необходимый для оплаты работ. Более того, «Черноморэнерго» ещё не приняла ни один акт выполненных работ по данной линии, потому что она ещё не принята. Соответственно, никакого финансирования по ремонтным работам, которые были уже проведены, не обеспечено. Это просто, чтобы у вас была достоверная информация. Аҽгәаратәи афымца мҩангага ҳаракы аҿы жьҭаарамза инаркны имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ааныркылар акәхеит Урыстәылантәи еиҳауаз алашара аҭара иахьаҟәыҵыз азы. Работу выполняла компания. Российская компания, привлечённая по рекомендации Министерства энергетики, они находились здесь двумя бригадами, работали, соответственно, на двух участках, и третий участок обеспечивал работу «Черноморэнерго». Понял. Преждевременное, значит, прекращение перетока обусловило фактор того, что работы не были доведены до конца. Досрочное завершение. Да, необходимо нам это окно получить в ближайшее время с тем, чтобы работу довести, осуществить пусконаладочные работы с тем, чтобы в конечном итоге обеспечить бесперебойную подачу электроэнергии нашему населению. Кристина Озган иазгәалҭеит арҭ амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра афымца алашара аҟамзаара акырӡа ишаргәамҵыз. Иахьазы алашара ыҟоуп, аха аиԥҟьарақәа дырҩегь иҟалар алшоит. Высоковольтная линия сегодня практически весь день под напряжением. Мы искусственно снижали нагрузку для того, чтобы проводить те работы, которые необходимо было проводить. Сегодня вечером мы, безусловно, в штабе будем обсуждать, значит, что сделано, и наблюдать за тем, как происходит повышение нагрузок и как с этим справляется система. Конечно, не исключаем перебоев, потому что для того, чтобы система работала полноценно, необходимо решить все возникающие вопросы. Приносим большие извинения нашим гражданам за неудобства. Нам, правда, это очень, конечно, тяжело переживать, но тем не менее работу надо делать, и мы её, безусловно, сделаем. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Васили Луниов имаҵзураҟнытә ихы дақәиҭтәуп. Ахада аҩбатәи иусԥҟала арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыс атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп аинрал-леитенант Владимир Савченко. Ари ахҭыс иазкны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥгаз аилатәара далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь ациҵоит Даур Наԥшьба. Аинрал-леитенант Васили Луниов Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыс дыҟан ԥшьышықәса инарзынаԥшуа, уажәы иара диԥсахит аинрал-леитенант Владимир Савченко. Арҭ аиҭакрақәа рзы аусԥҟақәа инапы рыҵеиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Указ. Освободить Лунёва Василия Васильевича от должности начальника Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия, первого заместителя министра обороны Республики Абхазия. Президент Аслан Бжания. Указ. Назначить Савченко Владимира Фёдоровича на должность начальника Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия, первого заместителя министра обороны Республики Абхазия, военного специалиста. Президент Аслан Бжания. Анаҩс Владимир Савченко инапаҿы иҭан аштаб хада аиҳабы иштандарт. Аԥсны ахьчара сазыхиоуп. Аруаа реизараҿ дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уважаемые коллеги, уважаемый министр обороны, уважаемые ветераны, сегодня настал час, и на ваших глазах происходит назначение нового начальника генерального штаба и смена поколений. Я бы хотел выразить слова благодарности Василию Васильевичу. Уважаемый Василий Васильевич, я хочу, чтобы вы знали, вы для нас всегда остаётесь достойным гражданином Абхазии. Хотел бы отметить ваш существенный вклад в дело укрепления обороноспособности Республики Абхазия. Жизнь, она идёт вперёд, есть определённые этапы логические. Мы с вами не прощаемся, мы берём небольшую паузу и в другом уже статусе начинаем взаимодействовать. Желаю вам крепкого здоровья, желаю вам всяческих человеческих благ. Ещё раз вам большое спасибо. И всегда, в любое удобное для вас время, по любому поводу можете обращаться ко мне. Спасибо большое, будьте здоровы. Хотел бы пожелать новому начальнику генерального штаба Владимиру Фёдоровичу успехов в это непростое для нас всех время. Вы человек опытный, вы человек знающий, и мы рассчитываем на то, что ваш опыт и знания будут в полной мере применены для качественного улучшения дел в Вооружённых силах Республики Абхазия. Уверен в том, что благодаря коллективу Министерства обороны, министру обороны, советнику главному, вы легко войдёте в этот коллектив и станете её неотъемлемой частью. Желаю вам успехов на благо служения Родине Апсны. Атәыла ахада убасгьы Васили Луниов ииҭеит агәаларшәагатә ҳамҭа. Васили Луниов иқәгылараҿы атәыла анапхгареи аруааи иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко ицәажәараҿы иҳәеит, идырреи иԥышәеи аруаа разыҟаҵара ашьҭыхра ишазикуа. Васили Луниови Владимир Савченкои убасгьы ирыхцәажәеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи атәылахьчара уаанӡатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа ар аинрал Мираб Кьышьмариеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵра иадҳәалоу агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсуа ҭҵаарадырра аусзуҩцәа риубилеи рыцазгәаҭаразы Аԥсныҟа иааит 30-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи аҵарауаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәырӷьаратә еилатәара ашҟа ииасаанӡа уи зҽалазырхәырц Аԥсныҟа иааз асасцәеи ҳҵарауааи Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аибашьра ашьҭахь аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа ааха ӷәӷәа рыҭан. Акыр ишыуадаҩызгьы, 1997 шықәса рзы Владислав Арӡынба идҵала иаԥҵан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Убри инаркны шьҭа арамза 30 аҭҵаарадырра иамшны иазгәарҭоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара иалахәын атәыла анапхгара, ҳаԥсуа ҵарауаа, Урыстәыла анаукатә усҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла аҭҵаарадырратә еилазаара риубилеи рыдиныҳәалеит. 25 лет назад Владислав Ардзинба подписал указ об образовании Академии наук Республики Абхазия. Это был сложнейший послевоенный период, Но для республики и её будущего решение о создании Академии наук имело огромное значение. Ведь без науки невозможно полноценное развитие государства. Академия наук Абхазии прошла непростой путь. Достижения наших учёных признаны не только в родной стране, но и за её пределами. Благодаря вашей деятельности знают правду о национально-освободительной борьбе нашего народа, о борьбе за независимость. Очень важно, что научное сообщество уделяет особое внимание расширению международных контактов. И в этой связи серьёзное значение имеет упрочение научно-технического сотрудничества с российскими научными школами. В числе приоритетных направлений деятельности Академии — работа с молодыми учёными и аспирантами. Для подготовки молодого поколения учёных в аспирантуре в Академии наук Абхазии созданы все условия. Отрадно, что научная интеллигенция Абхазии последовательно передаёт опыт молодой плеяде учёных. Уверен, что новая научная смена сохранит богатые традиции и приумножит достижения. Дорогие друзья, ещё раз поздравляю вас с 25-летием Академии наук Абхазии. Желаю новых научных свершений на благо нашей Родины и удачи во всех начинаниях. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҭҵаарадырратә ус аҿы зҽалазкааз гәыԥҩык аҵарауаа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа Аслан Аҩӡба, Нели Арышԥҳа, Пиотр Кәыҵниа, Леонид Саманба, аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа, аекономикеи азини ринститут анаукатә усзуҩы Александр Гәлиа. Аҭҵаарадырратә ус лазааԥсареи аспециалистцәа разыҟаҵареи рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша анаукатә усзуҩы Марина Барцыц Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Алитературатә ҭҵаара аус аҿы илагала ду азы Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩы Руслан Қапба Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Абиологиатә наукақәа рхырхарҭаҿы аихьӡара ҳаракқәеи анаукатә кадрқәа разыҟаҵареи рзы Сергеи Бебиа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара иалнаршеит ҳтәылаҿы аус зуаз аҵарауаа русумҭақәа реиқәырхара. Ҳаамҭазы академиа иаҵанакуеит аинститутқәа быжьба. Урҭ рҿы аус руеит аҵарауаа ахатәрақәа реиԥш аҿарацәагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа академиа 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит, дазааҭгылеит аҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рҿы аҵарадырра иааннакыло аҭыԥ. Аԥсны жәлар рхақәиҭратә еибашьра ашьҭахь, ҩымз рнаҩс, ҳмилаҭ раԥхьагыла Владислав Арӡынба Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа инапы аҵаикит. Хара инаԥшуаз аҵарауаҩ, аполитик ибзианы идыруан Аԥсны 10 шықәсала иҿиоз аҭҵаарадырратә традициақәа шеиқәырхатәыз, ԥхьаҟа ишгатәыз. Убри нахыс ҳҳәынҭқарраҿы аҭҵаарадырра аԥеиԥш академиа иаусхеит. Академиа аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Арсҭаа иҩызцәагьы иаргьы иҟарҵаз ашьаҿа хадақәа хымԥада аиҿкааратә, ашьақәгыларатә ҟазшьа рыман. Иахьа, 25 шықәса рышьҭахь, иуҳәар ҟалоит, академиа акыр ауадаҩрақәа ирхысны, аҿиара амҩа иқәлеит ҳәа. Аҵыхәтәантәи ажәашықәсак апрезидиум аусура еиҳараӡак хырхарҭас иаҳҭеит академиеи академиатә институтқәеи рнорматив-зинтә шьаҭа аиҿкаара, арӷәӷәара. Академиа апрезидиум иреиҳаӡоу аттестациатә комиссиа афункциақәа нанагӡоит, адиссертациатә хеилакқәа, диссертациатә усумҭақәа шьақәнарӷәӷәоит. Академиазы акраҵанакуеит аԥсуа ҵарауааи аҳәаанырцәтәи аҵарауааи русеицуразы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара. Аҳәынҭқарра аҿиара аҭҵаарадырра шьаҭас ишамоу азгәаҭаны, Аԥсны Ахадара иаадырԥшуа аилкаара, иҟарҵо агәцаракра убарҭахо иалагеит. Убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи ҳҳәынҭқарреи системала реимадаразы ихымԥадатәиу аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа иҟоуп аԥхьаҟагьы. Аԥсни Урыстәылеи рҭҵаарадырратә академиақәа аимадарақәеи аизыҟазаашьа бзиақәеи рыбжьоуп. Уи иабзоуроуп ҳҵарауаа анҭыҵ рҭҵаарадырратә ԥышәа аизырҳаразы иаԥҵоу алшарақәа. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихьӡала адныҳәалара даԥхьеит уи ихаҭыԥуаҩ Геннади Матишов. За время своего существования Академия наук Абхазии внесла огромный вклад в укрепление самобытной культуры её народа, подготовку кадров для научно-исследовательских центров и высших учебных заведений. Российская академия наук высоко ценит нашу многолетнюю межакадемическую дружбу и сотрудничество и рада тому, что наше научное сообщество неизменно поддерживает тесные контакты. Убеждён, что исследовательская, просветительская и общественная деятельность Академии наук Абхазии впредь будет направлена на благо передовой научной мысли, будет служить укреплению гуманистических ценностей, способствовать мирным взаимоотношениям между странами и культурами. Ирацәан ари амш азы адныҳәаларақәа, азеиӷьашьарақәа. Иқәгылоз иазгәарҭон аԥсуа ҭҵаарадырра аҩаӡара акыр ишыҳараку, ҳаԥсуа ҵарауаа реихьӡарақәа шырацәоу, еиуеиԥшым аартрақәа рҿы. Урыстәыла аҭҵаарадырра академиа апрезидент Ольга Васильева лхаҭыԥуаҩ Геннади Онищенко адныҳәалара ҟаиҵеит. Аԥҵарамза 2 инаркны Аԥсны аҭҵаарадырра 25 шықәса ахыҵра инамаданы еиуеиԥшым аусқәа еиҿкаан. Урҭ ирылахәын Урыстәылантәи иааз аҵарауаа. Дара иалыркааит аҵарауаа аҿарацәа рконференциа, иазгәарҭеит рдыррақәа шыҳараку, аԥсуа ҭҵаарадырра ишаҵагылаз адырра бзиақәа змоу аҿар. От всего академического сообщества Востока России, от всех сибирских учёных сердечно поздравляю вас с 25-летием со дня учреждения Академии наук Абхазии. За прошедшую четверть века она добилась выдающихся результатов как в области фундаментальных наук, так и в прикладной сфере, получив заслуженное международное признание. Достижения абхазских учёных являются крупным вкладом в социально-экономическое развитие Республики Абхазия, укрепление её суверенитета и жизнестойкости. Наши академические структуры связывают столь же длительный срок плодотворного и взаимообогащающего сотрудничества. Мы особо ценим стабильные связи российских учёных с академическим сообществом Абхазии как в рамках международных организаций, так и на уровне исследовательских институтов, вузов, отдельных лабораторий и учёных. Сибирское отделение РАН заинтересовано в дальнейшем расширении этих взаимодействий, наращивании информационного обмена и академической мобильности между нашими организациями. Желаю Академии наук Абхазии дальнейшего развития и процветания, а всем причастным к её делам и свершениям несокрушимого здоровья, долголетия, благополучия и счастья. Валентин Пармонов. Агәырӷьаратә еилатәара ахыркәшамҭазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчкови аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Акыр шықәсатәи русуреи реихьӡарақәеи рзы Аԥсны аҭҵаарадырра иаҵанакуа аинститутқәа русзуҩцәа аалкаан, урҭ иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аруна Чагәаа, Алексеи Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит асабша аухеи ашьыжьи, маҷк ақәа леир алшоит, амҽыша амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.